Apo tu, Yang? Ih, Yang, sandwich kamu mah. Eh, brother tempat orang. Sia brother duk ko? Masa depan. Semua masa depan, Wak. Kenalan lah jo masa depan lah, cek. Kenalan, Yang, Yang. Hasna. Da. Da. Bali pupuk, Da. Hah, iyo tu, ado tu. Iyo tu. Bali pupuk, Da. Bali pupuk, pupuk yang ma? Pupuk yang ma? Pupuk nasi, pupuk nasi. Yang ko? Ah, tu ah. Yang ko? Tu ah. Barang bali? Eh, gadang lah, saketek. Gadang lah. Gadang. Ah, tu ah, gadang. Ambiak lah surang lah. Ambiak surang lah? Ambiak surang lah. Iyo dah? Yo. Ma cari tukang gadang beko ko. Sudah nyo ngaleh suruah ambiak surang. Sah. Ciek lai dah, ciek lai. Sendok lai. Ko dah, yo. Lah layu puak dah. Buliah, ah. Lah banyak dah. Itulah. Galang! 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 Galau! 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 Eh. Paniang kapalo den dek, eh. Kawan ko sabateh merek se kironyo. Pakenalan cewek awak nyo bae lai. Astagfirullahalazim. Galau. Galau. Kaliang, kaliang. Galau. Galau. Ndeh. Oi, ampaleh 360. Buruak na manuang, Mak. Nang, Mak. Jangan samak, Mak. Ni marah ko dah. Brother, juragan awak, ah, ndeh. Awak kepo, ah, barek, capek, barek, ah. Barek. Barek dapo, dapo, brother. Barek. Masa depan. Masa depan. Oh, ado cewek. Ado cewek kalau, eh. Ado cewek, iyo. Ado cewek. Eh, alah. Wak keko, brother. Ado camin, ado camin. Pantas awak cewek tu indak? Eh, alah, alah, ka base camp sajo lah, lah. Base camp lah. Lah. Itu dah, brother. Kecek lah kawan lah. Lepaskan, brother, lepaskan. Apa salah, brother? Kecek lah kawan lah. Itu keko masalahnyo. den ko, tapi brother den pelairuk tapi. Oh, pelairuk. Oh. Playboy buruk. Lah, Bang, pulang lai. Buntu utak den supo dia. Pacapek lah gerak. Ah, pelairuk. Pelairuk, oi, pelairuk. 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 Ondeh Mayang. Itu Mayang tu. Ondeh, Mak. Paniang den, den kecek ka mak den, Mak. Masa depan ko apo? Kawan den nan bayia den surang ah. Iyo, nak dapek cewek tu, banyak nan lain. Mak, mak, mak. Apo dek ang lai? Manga ang ko? Mayang, Mak, Mayang. Manga Mayang? Mayang ndak di Padang doh. Manga juo Mayang ang ingek lai? Kurang guno. Lapeh Mayang, Mak. Tigo rius, Mak. Lai lah mabuak ang ko. Ah, lah mambaliak klep ko. Ah, kiro deko ko. Dapek laki baru, Mak. Ko barek nau salah, brother. Lai nak samo jo model awak patang tu, tau? Iyo, samo, brother. Pisteknyo. Ha. Patang unsur pemasaan awak kecekan, kini ko lah awak lo maso brother lai. Untuak brother carito awak, biaso tu samo main gol isuak tau. Ko masalah brother dah. Tu nak dapek caro duo baliak tu, deh. Dapek jawek sanak ko telepon nak, deh. Dadah. Pai, pai se lah, bisa kantuan ni lah. Mayang, Mayang. Nak kana jo awak tu. Samudah tu bana malupoan awak, Mayang. Ah, so sweet kamu ya. Love you. Love you too, Yang. Jangan ninggalin aku ya. Enggak kok, sayang. Janji? Janji. Love you. Love you too. Sayang, kalau aku jadi mancik, kamu jadi apa? Aku jadi racun mancik aja. Kok gitu? Biar kamu cepat mati. Jahek. Mayang? Mayang mah? Iyo, Mayang. Mayang sayang, Mayang sayang, jangan pergi, Jangan pergi, Mayang sayang. Mayang sayang. Mayang sayang. Sayang, aku sangat merindukanmu. Aku juga. Bun racun mancik pun kamu, Mayang. Baa kok bantuak kamu ko, Mayang? Untuak apo, Dang? Oke, terima kasih banyak sanak sadonyo lah nonton episode kami yang ka-25. Jan lupo sanak, like, comment, share, and subscribe. Karena subscribe itu perai. Kami dari Anak Bujang Mama. Jangan sabo.